Suatu hari, seorang pria gila mulai mengejar seekor anjing. Dengan penuh tekad, anjing yang ketakutan itu berlari pulang dan langsung masuk ke dalam rumah. Niat pria itu tampaknya tidak baik dan para penghuni rumah pun ketakutan melihatnya. Karena takut, semua penghuni rumah bersembunyi di dalam kamar, menunggu pria itu pergi. Sementara itu, pria gila itu melihat sebuah apel tergeletak di sana dan dengan gembira mengambilnya. Sepertinya dia sudah kelaparan selama beberapa hari. Sambil memakan apel itu, dia pun pergi meninggalkan rumah. Begitu dia pergi, semua anggota keluarga keluar dari kamar dan menghela napas lega. Namun tiba-tiba pria itu keluar dengan marah. Tanpa mengatakan apa-apa, sang pemilik khawatir anjing itu akan mengejar dan menggigit pria gila tersebut. Pria gila itu berlari di depan, sementara anjing itu mengejarnya dengan marah. Pria gila itu berhenti di sebuah rumah tua yang sudah lama ditinggalkan, dan anjing itu mengawasinya diam-diam dari kejauhan.